mjesta Zlatko Hinšt, El Croatio. Unu tempo, kelka jaroj, tre intense, mi precipe en la jaro inter la jaro 2006 kaj 2009 okupiĝas pri energio, pri transporta efikeco de energio en mia lando en Kroatio, kun speciala rerigardo al certaj fervojoj. Certaj fervojoj signifas temas pri fervojoj, kiu estas ki havas disponeblajn datumojn pri konsumado de energio en publikaĵo de Internacia Fervoja Unio, kiu havas multaj datumojn pri transporto, pri ekonomia efikeco kaj ankaŭ pri konsumado de energio kaj pri aliaj aspektoj de laboro kaj negocado de fervojoj en diversaj landoj de la mondo. En mia prezentaĵo, kiu havas titolon Transporta energia efikeco en Kroatio kun speciala rerigardo al certaj fervojoj, mi montros al vi kaj klarigos datumojn, kiu rilatas en energio. Precipe estas grave expliki kiu estas objekto de mia esploro. Estas energia konsumo por unuoj de transporta laboro. Generale tio signifas, ke estas ampleksataj pasaĝeraj kilometroj kaj tuno kilometroj. Pasaĝeraj kilometroj estas por pasaĝera trafiko kaj aŭtotransporto, kaj tunaj kilometroj rilatas al vara trafiko kaj transporto. Vi vidas en mia prezentaĵo, vi vidas objekto de mia esploro estas pasaĝera transporto kaj vara transporto, en fervoja transporto, en ŝosea transporto, aera transporto, mara transporto kaj publika urba transporto. Kaj por vara transporto objekto de mia esploro rilatas al fervoja transporto, ŝosea transporto, tubodukta estas praktike rilatas al petrolo aŭ naftodukto, kaj naftodukta transporto estas ankaŭ unu al objekto de mia esploroj. Estas transporto de kruda petrolo, kiu estas praktike la plej efika de transporto de kruda petrolo, rivera transporto kaj mara transporto. Kaj ankaŭ en kadro de tiuj datumoj estas speciale kalkulitaj datumoj pri personaj veturiloj, kiel estas aŭtomobiloj, kombinitaj aŭtomobiloj, mopedoj kaj motocikloj, kaj aparte estas aŭtobusoj de publika transporto, precipe aŭtobuso kiel parto de interurba transporto. Tio estas kategorioj, kiu estas aparte montrataj, aparte akompanataj per indikiloj. Ankaŭ por veturiloj, ŝarĝveturiloj aŭ varveturiloj estas gravaj kamionoj, kaj ankaŭ por estas ankaŭ mencii, ke naftoduktoj kaj gasoduktoj estas partoj de tubosistemoj por transporti en ĉiu lando, kiu havas tiun manieron de transporto. Kroatio tiun transporton manieron de transporton havas, kaj estas ankaŭ grave kompari kaj analizi ĉi tiun sistemon.
Por comparo, estas grava que energia consumo por pasajera transporto, por ciui branchoi kai manieroi de transporto, estas calculitai por pasajera kilometro, por unu por pasajera kilometro, kai por tuna kilometro. Precipe estas grave ke existas tiel nomata equivalento de nafto. Tio estas speciala fizika unuo. Kiel ni povas kalkuli el unu formo. Ekzemple fuelo, dizela fuelo kune kun elektra energio, kurento. Kai estas fizikaj unuoj por kalkuli unu laboro, unu laboro kaj povas poste kompari efikoj de branĉoj kiu uzas ekzemple samtempe dizelaj fuoloj kaj elektra energio. Tio estas ekzemplo de publika transporto kaj ekzemplo de fervoja transporto kiu havas elektra taksio kaj dizela taksio. En unua tabelo vi vidas tabelo 1 consumo de energio en pasajera transporto. Estas pasajera kilometro en milionoj. Pasajera kilometro estas transporto de pasajeroj al difinitaj kilometroj. Kaj sumo de tiuj pasajeraj kilometroj presentas komunan efikon por pasaĝera transporto kaj por vara transporto tio estas tuno kilometroj. Se poste ni vidos tuno kilometroj. Kaj estas parto kiel estas parto en tuteco sub kvina. Estas totala transporto kaj estas procento kaj estas totala procento cent komo nul kaj vi vidas ke fervoja transporto en pasaĝera kilometroj partoprenas kun kvin komo du procentoj. Konsumo de energio estas consumo de energio ligita por fervoja transporto en pasajera en maniero de pasajera speso de transporto pasajera transporto ankaŭ estas parto en consumado de energio kaj vi vidas ke fervoja transporto relative malgrande partoprenas en consumado de energio lau efiko en kreado de pasaĝeraj kilometroj. Tio signifas ke ĉi tiu branĉo kaj maniero de transporto faras favorajn efikojn. Pli malgrande konsumas ol aliaj branĉoj. Kaj estas diskrepanco inter parto en konsumo de energio kaj pasaĝeraj kilometroj. Tio influas ke kilogramo por mil pasaĝeraj kilometroj, kiu estas la plej bona mezuro por kompari efikojn de konsumado de energio, estas plej malgranda inter ĉi tiuj branĉoj kaj maniero kaj diversaj specoj de pasaĝera transporto, precipe laŭ la ŝosea transporto kaj ankaŭ al aera transporto, precipe la plej granda konsumado estas por unuo de transporta efiko. Estas en aera transporto. Vi vidas 9,9
1-1-0, kaj vi vidas por aera transporto 43,6 kvin ok. Kaj tio signifas, ke aera transporto konsumas por unuo de transporto 4,7 naŭ 2 foje ol fervoja transporto. Preskaŭ kvinoble, jes. Kaj ankaŭ ŝosea transporto ĝenerale havas malbonan efikon, sed publika transporto estas escepto. Publika transporto estas proksime de fervoja transporto. Estas efika estas efiko estas tia ke 12,2% estas pli granda konsumado por unuo de transporto en publika transporto ol en fervojo, kaj ili estas praktike proksime. Sed personaj veturiloj, ke estas personaj automobiloj, kombinitaj automobiloj, mopedoj, motocikloj estas nefavoraj, estas indico estas estas 4,6 ok como kvar, tio signifas 4,6 ok pli granda foje pli granda konsumado por unuo kompare al fervoja transporto. Fervoja transporto estas kun indico 100. Au en koeficiento esprimite kiel 1. Kaj vi povas ankaŭ kompari tion je nivelo de 1 kaj je nivelo de je cent. En cent estas indico, en 1 en baza en baza numero por 1 estas kiel koeficiento. Vidas poste fontoj, vidas ke mi uzis fontoj el Kroatio, estas statistikaj raportoj, statistikaj datumoj, kiuj prilaboras ŝtata instituto pri statistiko en Kroatio. Tio estas datumoj el periodo pli ol 10 jaroj, sed estas bonaj, laŭ mia opinio estas ankaŭ bonaj kaj bone prezentas rilatojn inter trafikaj branĉoj kaj manieroj de transporto. Ankaŭ vi vidas International Railway Statistics, kiu eldonas UICO estas internacia fervoja unio en konsidero en Parizo, kaj ili faras ankaŭ komparoj por diversaj landoj, por diversaj fervojaj entreprenoj en diversaj landoj, kaj poste vi vidos originalaj datumoj por fervojo. Tio estas grafo por konsumo de energio por 1000 pasaĝeraj kilometroj, kaj vi vidas ke aŭtobusoj kaj ankaŭ trajnoj estas tre favoraj. Estas pli malgranda estas kvar estas inter kvar kaj kvin foje malpli granda konsumado por transportaj unuoj ol por ŝosea transporto, precipe por privataj aŭtomobiloj. Kaj ankaŭ aviadilo estas la plej granda unua konsumado. Kaj poste tio parolas pri avantaĝoj de publika transporto,
ki estas fervoja sistemo kaj ankaŭ por sistemo de publika transporto en urboj. Poste sekvas konsumado de energio en vara transporto. Vi vidas, ke en vara transporto fervoja transporto havas avantaĝoj, sed tiu avantaĝoj estas en la plej favora pozicio en tiel nomata surtera transporto. Surtera transporto ni faras unu subtotala transporto ankaŭ ampleksas mara transporto, sed subtotala transporto ne ampleksas mara transporto, kaj tio estas diferenco, jes, inter ĉi tiuj du sumoj. Vi vidas, ke subtotala transporto en tuno kilometro estas diversaj sumoj por linio 6 kaj por linio 7. Estas grava diferenco, sed konsumado de energio praktike estas relative proksime kaj ankaŭ tio parolas, ke konsumado de energio en mara transporto ne estas problemo en mara transporto kiel ekologia problemo, ĉar estas malgranda konsumado por transportaj unuoj. Kilogramoj por mil tunaj kilometroj en mara transporto estas la plej malgranda inter ĉiuj branĉoj, trafikaj branĉoj en Kroatio, kaj entute certe estas, ke tia situacio estas en Italio, en Francio, en Britio kaj aliaj landoj, kiu estas landoj kiu havas ŝiparo kaj povas kompari maran transporton, precipe maran transportoj de varo, kaj certe montros pli favoran efikon de ĉi tiu speco de transporto. Rivera transporto ne estas tiom favora. Ŝosea transporto estas la plej granda konsumado por mil tunaj kilometroj, kaj diferencoj inter unua konsumado en fervoja kaj ŝosea transporto, komparo estas cent por kiel indico, cent por fervoja transporto kaj 354,0 por ŝosea transporto. Tio estas la plej malfavora indikilo inter unuopaj branĉoj en speco de vara transporto. Kaj vi vidas grafikaĵo estas konsumo de energio por 1.001 kilometroj. Por trajnoj, varaj trajnoj, kamionoj, por tuboduktoj estas naftodukto, ŝipoj rivera kaj ŝipoj maraj. Te estas granda diferenco inter ŝipoj en riveroj kaj ŝipoj en maroj. Ŝipoj en maro estas pli favora ol rivera transporto, sed rivera transporto estas pli favora ol kamionoj, jes, en konsumado por unuoj de transportoj.
Kaj vi vidis, vidis mallongan tekston, kie estas komparoj, kie estas konkludoj. Kaj estas ankaŭ grava estas klarigoj pri kalkuloj. Ĉi tiuj klarigoj rilatas kun griza, kun estas speciale akcentita per griza koloro. I vidas che temas pri koeficientoj kiel transformiroj en kalkulado de specifa peso de naftaj fueloj, unu litro de nafto, kaj ankaŭ unu litro de benzino estis transformita en nafto, kaj poste en ekvivalenta nafto estas ankaŭ komparataj branĉoj kiuj uzas ekzemple elektran energion. Estas speciala koeficiento 1 kilowato estas 0,06 kilogramoj. Kiam vi faras ĉi tiun koeficiento en multobligo de sumo por konsumado en kilowat horoj, vi povas transporti tion en ekvivalentan nafton, kaj ekvivalentan nafton tiel maniere kalkulita elektra energio, vi povas sumi kun dizela fuelo. Kaj por ekzemple por fervojo vi devas fari tion por kalkuli entute konsumado de energio kaj vi havas indikilo por entuta energia konsumado kaj por poste por komparoj laŭ transportaj unuoj. Kaj tio estas relacioj vi vidas. Oni mencias kilokalorioj kaj oni mencias ekvivalenta nafto KGENO. KGEN estas 10,000 kilokalorioj kaj 860 kiam vi dividas per 10,000 vi povas kalkuli ĉi tiun koeficienton 0,06. Kaj en tria tabelo mi faris precipe dizivido por dizela kaj elektra trakcio kaj totala kaj entute de konsumado en tabeloj por pasaĝera vara kaj entute kaj totala transporto en fervoja transporto. Tio estas speciale por fervojo. Kaj poste en dekstra parto de tabelo 3 vi havas por dizela, elektra kaj totala trakcio. Vi havas konsumado laŭ 1,000 pasaĝeraj kilometroj, tunaj kilometroj kaj tiel nomataj reduktitaj kilometroj. Reduktitaj kilometroj estas sumo de pasaĝeraj kaj tunaj kilometroj kaj prezentas totalan transporton. De ĉiuj trajnoj, pasaĝeraj kaj varaj trajnoj. Poste en dua parto mi povas montri publikaĵojn, kiu estas aperigita unua parto de mia artikolo kaj kiu estas poste estas prelego kun titolo kiun mi tralegis kiun mi vin diris. Estas jarkolekto de TAKE 2011. Estas speciala jarkolekto de tutmonda asocio de konstruistoj esperantistaj, kies ideo estas en Francio.
Ancora foje mi montas tion, kaj mi montras ekzemple du paĝoj, kiel tio aspektas. Jes, tio aspektas tiel, kaj vidas. Kaj se vi poste vidis tion en tabelo, en tabeloj, en tri tabeloj. Kaj ankaŭ en dua parto de mia prezentaĵo mi ekonos vin kun komparoj de energia efikeco de certaj fervojoj. Speciale interlandoj, se vi ne havas sistemon por landa konsumado, komparoj, kiel mi havas de statistika instituto en Kroatio. Mi havas datumojn de nivelo de la lando por diversaj branĉoj kaj mi povis kompari ŝosea kaj fervoja transporto kaj aera transporto kaj mara transporto kaj tiel plu. Sed en internacia statistiko, kio estas internacia fervoja statistiko, bedaŭrinde ne ekzistas ĉi tiuj detaloj. Ekzistas en aliaj fontoj. Sed tio ne estas tiam objekto de mia esploro. Objekto plua objekto de mia esploro estas komparoj nur en fervojoj mem inter unuopaj landoj koncerne de fervojo. Jes. Kaj mi komparis dek tri fervojoj. Kiel estas en Belgio, kiel estas en Bulgario, en Bulgario estas bulgara ŝtata fervojoj kaj Ĉeĥio, Český dráhy, Čechaj fervojoj, Kroatio, Hažo, estas kroataj fervojoj, Latvio, Litovio, Hungario, Pollando, Rumanio, Slovakio, Slovenio kaj Turkio. Specifa problemo de komparo inter dizela kaj elektra taksio aparte kaj poste mi faris komunan indikiloj kaj kompari tute sistemon kaj poste speciale komparo de efikeco de elektra energio do bone poste vi vidos sed en ĉi tiu tabelo estas datumoj, kiu estas esprimitaj kiel konsumo de energio por unuoj de certaj eŭropaj fervojoj en la jaro 2000. Kaj vidis pasaĝera en tabelo estas pasaĝera kaj vara transporto aparte kaj totala kaj entute. Kaj ankaŭ por elektra traksio de trajnoj estas en originala estas en kilogramoj, estas en kilogramoj al mil tiel nomataj bruto tunaj kilometroj de pasaĝera transporto. Tio estas indikilo, kiu uzas nur en fervoja transporto. Bruta tuno kilometro bruta tuno kilometro jes bruto tuno kilometroj sed bruta tuno kilometroj ankaŭ ekzistas en pasaĝera kaj ankaŭ ekzistas en vara transporto estas normale ke tuno estas en vara transporto sed en ĉi tiu indikilo estas en tiu efiko de transporto estas ampleksata ankaŭ kilometroj efektivigataj kilometroj de transportoj kaj totala pezo de fervoje veturiloj kaj de pasaĝeroj estas kalkuloj speciale kalkuloj kaj tio ekzistas en pasaĝera kaj en vara transporto. Vi vidas, ke efikeco de unuopaj fervoje estas diversaj. Tie estas absolutaj, el tiuj absolutaj nombroj,
kiel indikilo estas relativaj indikiloj estas ĉiam relativaj por komparoj sed poste mi faris indicoj kaj en indicoj vi vidas plej bone efikoj ekzemple Kroatio havas pli grandan konsumadon en pasaĝera transporto ol Belgio, ol Finlando, ol Latvio, ol ol Turkio. Sed poste ankaŭ kiam vi komparas kio estas malpli granda kio estas jes. Kroatio kaj sed Kroatio ne estas estas havas malpli grandan konsumadon ol ekzemple Rumanio. Ol Rumanio kaj Bulgario. Kaj en para transporto situacio estas ke Kroatio estas pli bona kaj pli efika konsumado, ne estas tro granda laŭ kompare de Bulgario, laŭ kompare de Rumanio, sed estas proksime de Slovakio. Sed Slovenio, Turkio, Belgio kaj Finnlando kaj precipe Latvio kaj Litovio havas pli favoraj indikiloj. En elektroenergio, situacio estas ke praktike Kroatio estas en ni povas konstati stato ke ĝi havas favoran konsumadon por mil unuaj tiaj unuaj estas brutotonaj kilometroj por vara transporto estas pli favora konsumado malpli granda tio signifas ol Finnlando ol Bulgario ol Litovio ol Hungario ol Pollando kaj preskaŭ estas la plej favora en vara estas en pasaĝera transporto en vara transporto situacio estas ke kuratoj fervojoj ne havas la plej grandan efikecon sed estas preskaŭ je la pinto de unua konsumado la plej malgranda konsumado estas en polaj vojoj kaj sekvas ekzemple Finnlando kaj tio plu kaj ankaŭ vi povas vidi grafikaĵoj speciale por dizela fuelo kaj speciale por elektra energio por mil bruta vi vidas duobla to brutaj tuno kilometroj kaj poste vi vidos komparoj de ekvivalenta konsumo de elektra energio por unuoj tio estas entute konsumado de energio por dizelaj kaj elektraj trajnoj en unu unika transporta efiko esprimita en konsumado de energio en ekvivalento de nafto estas kilogramoj por mil brutotonoj kilometroj. Ĉi tiuj indikiloj montras ke ekzemple Kroatio, mia lando, havas relative bonan kaj favoran
consumadon estas la plej preskaŭ la plej malgranda inter la landaj e inter en pasaĝera trafiko kaj estas por vara trafiko estas ankaŭ estas ne estas tio ne estas la plej granda kaj estas ankaŭ interese poste vidas indicoj estas konsumo de elektra energio en ekvivalento de nafto indicoj laŭ la ekvivalento de nafto de elektra energio en ekvivalento de nafto yes. Sumoj indicoj tiu indicoj montras kiel estas elektra energio mem efika laŭ la konsumado entute jes ke jes kaj parolas pri efikeco de uzado de elektra energio kiu estas kiu efiko estas favoraj ĉiu indico estas sub 100% vidas ekzemple en Kroatio por pasaĝera transporto tiu indico estas 24 kaj 26 como 6 kai ti estas favore indicoj laula nafto laula dizela fuelo ekvivalento da nafto jes ekvivalento da nafto jes ekzemplo sanvet kai ankaŭ unu komparoj de ekvivalenta konsumado de energio por unuoj ekvivalento da nafto jes ankaŭ indicoj kiuj ankaŭ konfirmas kio estas efika konsumado de elektra energio pri avantaĝoj de elektra parolas pri avantaĝo de elektra energio do bone estas laŭ mia kaj poste estas komparoj de dizela trakcio de trajnoj kaj elektra trakcio de trajnoj laŭ la landoj Kroatio estas 100 kaj aliaj landoj estas sub 100 kaj aŭ super 100 kaj se indico estas sub 100% tio estas parolas pri pli granda efikeco kaj super la 100 parolas pri pli malgranda efikeco laŭ Kroatio estas la plej estas la pli granda konsumado ol en Kroatio kaj estas unu indikilo de efikeco. Yes, yes, that's the VLA, okay, and go, all right, okay, with us, then lower, should you the VLA? Yes, estas kaj vi vidis komparo de elektra energio de elektra energio kun dizela fuelo kiu ĉi tiu indicoj parolas klare ke elektra energio povas ekzemple en Kroatio povas fari kun
de facto kun dudek komo kvar procentoj saman efikon kiel la 100% de dizela trakcio. Tio estas tio bone parolas pri efikeco de elektra energio. De mia flanko tio estas sufiĉe. Kaj mi ankaŭ montras al vi kiel aspektas ferofakaj kajeroj, en kiu aperis dua parto de mia prelego, kiu estas aparta artikolo. Ferofakaj kajeroj eldonas nia faka komisiono, kiu okupiĝas pri prelegoj, pri faka terminologio. Kai kiu ĉiujare faris kolektoj de prelegoj el pasintaj kongresoj en kies kadro ankaŭ estas prezentataj prelegoj. Jes. Tio estas fontoj kaj mi finis kun mian prelegon.